Yehova mbusa wangadi wondilibe kusowa, andigonetsa bwinoli amunsipuwo koma, omunsipuwo koma. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 28 December 2023, subtopic kuweta ndi utumiki ndi ntchito. Genesis chapter number 47 verse number 1, Yakobo aonetsedwa kwa Farao. Verse number 1, ndipo Josefe analowa nauza Farao nati, "Atate wanga ndi abale anga ndi nkhosa zawo ndi ng'ombe zawo ndi zoweta ali nazo anachokera ku dziko la Kanaani, ndipo taonani, ali mdziko la Gosheni." Ndipo mwa abale ache anatengako anthu asanu nawaonetsa iwo kwa Farao. Ndipo Farao anati kwa abale ache, "Ntchito yanu njotani?" Ndipo iwo anati kwa Farao, "Akapolo anu ndi abusa, ife ndi atate athu." Nati kwa Farao, "Tafika kuti tikhale mdziko, popeza palibe podyetsa zoweta za akapolo anu, pakuti njala yakula mdziko la Kanaani. Mulole tsopano akapolo anu akhale mdziko la Gosheni." Ndipo Farao anati kwa Josefe, "Atate wako ndi abale ako afika kwa iwe. Dziko la Igupti lili pamaso pako. Uwakhazike atate wako ndi abale ako padera lokometsetsa la dziko, akhale mdziko la Gosheni. Ndipo ngati udziwa anthu anzeru amwayiwo, uwayike iwo ayang'anire ng'ombe zanga." Ndipo Josefe analowa naye Yakobo atate wake, namuyika iye pamaso pa Farao. Ndipo Yakobo adamdalitsa Farao. Ndipo Farao anati kwa Yakobo, "Masiku a zaka za moyo wanu ndi angati?" Ndipo Yakobo anati kwa Farao, "Masiku a zaka za ulendo wanga ndi zaka 130. Masiku a zaka za moyo wanga ali owerengeka ndi oyipa. Sanafikire masiku a zaka za moyo wa makolo anga, masiku a ulendo wawo." Oh, haleluya! Ndipo Yakobo adamdalitsa Farao, natuluka pamaso pa Farao. Ndipo Josefe anakhazika atate wake ndi abale ake, nawapatsa iwo pokhala mdziko la Igupti, mdera lokometsetsa la mdziko dziko la Lamase, monga analamulira Farao. Ndipo Josefe anachezera atate wake ndi abale ake ndi mbumba yonse ya atate wake ndi chakudya monga mwa mabanja awo wawo. Kuweta ndi utumiki ndi ntchito. Pali mino mfuto apa, believer. Dzulo tinali pano, timanena kuti kusamuka kulowa utapemphera. Zinthu zimene anthu akulira nazo lero, Adadzilowa asadapemphere, adasamuka asadapemphere. Dzinthu zimene anthu pano dzikuwayabwa, dzinthu zimene pano anthu dzikuwagweba, dzinthu zimene pano anthu akulira nazo, adadzilowa asadapemphere. Adakopeka ndi konivo asadapemphere. Adakopeka ndi kuyera asadapemphere. Adakopeka ndi nekitayo asanapemphere. Ndimati lizekwerere, pemphera umve kutsimikizika kwa Mulungu kuti atsagana nawe ku Ijipiti, atsagana nawe ku banja limenelo, atsagana nawe kunja kumene ukupitako, atsagana nawe pa chimene ufuna uchitacho. Koma ukachita phuma, ukadya mfulumira, ndi izi dziuliritsa. Sumukulira pano. Mudziwa ambiri akunena kuti ndikadadziwa ine, ndikanadziwa sindikadalowa, ndikanadziwa sindikanabwera, ndikanadziwa sindikadadzijoyina, ndikadadziwa, chifukwa cha kusapemphera, kukopeka. Yakobo ati olo dzikuoneka kuti dziuchokera kwa Farao, olo mwana wanga kumene kwali moyo, ndiyambe ndapemphera kaye. Mulungu akuti bwanji pa ulendo umenewo? Kumwamba kuti bwanji pa trip imeneyi? Yawe akunenanji pa ulendo umenewo? Adapereka nsembe ndikupinda mawondo ndikupembedzera. Mulungu, mukuti bwanji? Ndipite ine ku Ijipiti? Mukuti bwanji? Sindifuna kupupuluma, sindikufuna kudzigwesera mudzimene inu simuli. Ndipite? Believer, believer, pemphera, pemphera. Ena akulira pano, ali pa banja koma kulira nayo, sadapemphera, adangokopeka ndi maonekedwe. Banja ndi amagwira ntchito mboma mwamene, ndi wa mboma amene, ndi wa mboma, ndi wa mboma. Oh, haleluya! Akulira naye wa mboma, kuonda naye. Mudapemphera inu? Mudapemphera polumikizana ndi mkulu ameneyo? Mudapemphera? Mudangofika ndi kuhagana, mukuhaga chinjoka sichi chiyamba kukulumani. Mudapemphera? Mudapemphera? Ntchito imeneyo mudapemphera? Mudangokopeka chifukwa mudakhala pa ulova nthawi yayitali. Ndilizekhwerere kukhala opanda kukwatidwa nthawi yayitali. Ukangofunsidwa usamaganize kuti amtuma ndi Mulungu. Aa, udzikhalabe ndi mpata opemphera. Chabwino, ndamva kuti mwandifunsira, ndipemphere. Umve kutsimikizika kwa Mulungu. Muuze Ambuye, Mr Chintengo akundifuna. Mulungu, mukuti bwanji? Ndi ameneyi? Kodi ine ndidachoka mwa ameneyi? Ndine nthiti yake di ine, kapena ndifuna ndikadziphatikize kuthupi lina? Mulungu, nenani. Ndiye kumwamba Mulungu amayankhula, amayankhula m'masomphenya, amayankhula m'maloto, amayankhula ndi mawu omveka, amayankhula kudzera kwa aneneri ena. Adzakudziwisa, pita, pita. Haleluya! Adakopeka ndi konivo, adakopeka, adakopeka. Ankabwera pa galimoto, ankabwera pa galimoto, amandifunsira ali ndi galimoto. Dzinadzo zimakhala zobwereka. Haleluya! Ndilizekwerere, akhozobwera wina pansi ali mamuna wako, masitivasi osiyana, ali mamuna wako atavala ya yellow komanso ya black. Mulungu akukutumizira mamuna wako. Chinsinsi, pemphera. Ambuye, mukuti bwanji? Mukuti bwanji? Azibambo ambiri masiku ano akusakasaka akazi. Kodi mkazi ndikumfunayi akufuna chuma bwanji? Ndi amadzichepesa dala kubwera atavala sitipasi, nsapato ali nazo, kubwera pakapalasa galimoto ali nayo. Ndimuone akufuna chani? Chinsinsi, Ayuda, ndimvetsereni, pempherani. Muti bwanji Mulungu? Muti bwanji? Muti bwanji? Azibambo ambiri akulira chifukwa chakuti adakopeka ndi mkazi woyera. Ndikufuna mkazi woyera. Mkazi woyera samakopeke naye. Uyamba kayi wapemphera ngati ali nthiti yako. Yakobo akuti, Ambuye mukuti bwa? Ndikumwamba datipita, ndikusandutsa ukhale mtundu waukulu, komanso sutsikira wekha, nditsikira nawe limodzi. Mawu awa atapezeka ukuyamba ntchito yako, mawu awa atapezeka ukulowa mbanja, atapezeka mawu awa ukusamuka ukupita dziko lina, kuti ndipita nawe, umalimbikitsika, umalimbikitsika. Ndili nakwene kutsimikizika mtima kuti ambiri akulira. Mudakajoyina chipembedzo, mudapemphera, mudangokopeka basi, bariya nkwa malilime nkoyaka. Oh, kuyaka kwa kumeneko kwa Mulungu, chifukwa kwa Satananso kumayaka, maunenerinso amaphulika. Ndinene poyera pano, ziwanda zimaperekanso zidziwiso. Akhoza kukuuza dzina lako, akhoza kukuuza boma imene umachokera, chiwanda. Akhoza kukuuza nyumba yako yaloza kummawa, akhoza kukuuza kuti nyumba yako ili mdzipinda zakuti, akhoza kukuuza kuti suti yako umene waisiya umayikonda kwa, akhoza kukuuza china chilichonse. Usamaganize ndi Mulungu. Funso langa, udzipemphera? Ena mwamwa zosamwa, ati kuli mgonero, mwamwako magazi. Ndikulankhula pano, maloto anu adasintha, Chikhristu chidafa, intercession idafa, kupemphera uja kudakanika. Nthawi yasiku simukudzukanso, kutchali chimwamba kumva ulesi, mumangojombajomba. Zinazi mudazilowa musadapemphere, musadapemphere, musadapemphere. Ati mkazi amene ankandikopa dali wa worship, akangoyamba kuyambisa nyimbo za praise ankachita kulira. Zisamakukope kulira munthu akamayimbira Mulungu akulira. Zisamakukope kuganiza kuti ndikukwatira mkazi wabwino. Aa, yamba wapemphera. Uyu akuyimba iyi, Mulungu mukuti bwa? Ndilo wanenaye, ni mkwatira amene ndiye kumwamba anena, tsimikizire mtenge. Azimayi, ndimvetseni. Azibambo awa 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 amalilimewa asakukope kuti dzimalilime. Ine ndaona ine riyamandorobo rabababababa rebebebebebebebe regege. Mzimayi kukopeka nthawi yomweyo, ee, andikwatire ndi amene chamalilimechi. Ukuchidziwa, ambiri azimayi alira ndi azibambo zokula mawu za besibesi, zikamanena ngati zodzozedwa, "Praise God, haleluya, rapapapapapapa." Ambiri akulira nawo dzamuna zoyipa za vigololo vyolekaleka, akazi zokhala ndi dzimawu zaoneka ngati zodzoza, zili zakugwa. Chinsinsi, pemphera before kuzijoyina. Ambuye atithandize. Believer, lero tikunena kuti kuweta ndi utumiki. Tikawerenga chapter number 46, kumapeto kwakeko, kumapeto kwenikweniko, kuyambira verse number 28, mawu Mulungu anena kuti atanyamuka Yakobo ndi mbumba anthu 70, atakwera pa magaleta kumwamba kuti atsimikizira kuti pitani, akuti adafika mdziko la Egypt. Atafika kumeneko, gawo loyamba, Josefe akuonana ndi abale wamwapadera. Josefe akuauza chochita abale wamwapadera: "Mwafika mdziko ndi lino, chokhumba changa nchoti mukhale mGosheni. Ngati pali malo abwino kwambiri dera lino ndi Gosheni. Ndikupembedzera kuti bwana Farao akupaseni Gosheni, chifukwa chakuti sinu wanthu wamba, muli mdzowera. Malo amene ufuna kukhala bwino kwambiri ndi Gosheni. Ndikuidziwa dziko lino, ndabwera kale. Abale, chonde ndikuwuzeni chochita. Ndikapita nanu kwa Farao, kumeneko mukapemphe malo konko. Mukafikako kwa Farao, akakakufunsani Farao, 'Mumadziwa ntchito yanji? Mumagwira ntchito yanji?' Kamfotokozereni Farao kuti ife ndife abusa, ife ndife woweta, kuyambira kale ndife woweta, kuyambira kale timausamala ziweto." Mukamfotokozere choncho, mukangonena chimenechi, ndiye kuti akakufunsani, pemphani Gosheni. Koma akafunsa ine, ndimuuziratu bwanayo kuti mbumba iyi ya Israeli ikakhale pa Gosheni chifukwa cha dziwero." Kuti kumeneko asamalire zakudya zawo, I mean zoweta zawo. Gosheni adali malo abwino, believer, malo abwino, malo abwino kwaphe. Oh, haleluya! Malo amene Mulungu adapasa amtendere, okhala ndi tchire, green, malo amtendere kuti zoweta zawo sizingafe, malo amtendere kuti zoweta zizisamalika, malo amtendere kuti azikhala ni mpata opemphera, malo amtendere kuti azikhala ni mpata opereka nsembe, malo amtendere kuti asamasokonezeke ndi Maijipiti, malo amtendere amene Joseph adakocha abale ake. Ndiye Baibulo ikunena kuti adarenga abale 5, adabwera 70, ndi adarenga 5, adasankhula 5, akhalidwe 5, amaonekedwe abwino 5, amene angathe kunena 5, osachitisa manyazi 5, kurekwa mphulupulu onse adasiya. Haleluya! Kamundimva, believer? Ka adarenga 5 mwa 70, adarenga 5. Nkadakonda ine akadati pasamayina. Ine nganiza kuti Yuda adali pamene, according ndi mawu, Yuda adalipo mpa. Yuda sangansiye. Yuda adali pamene pachifukwa ndi mwana mmodzi ochita bwino, mwana mmodzi opa Jehova, mwana mmodzi uja amene nkachita kugwada, kudzigubuduza pamaso pa Josefe kuti Josefe adzulule kuti ndine m'bale wanu. Yuda adachita kusendesa nkumuza kuti mudachita kuti kutiuza dokha kuno, akaswa Benjamini sitidzabwera. Ine believe mu ulendo uwu Yuda adalipompo. Adatenga olongosoka. Kuti akaonane ndi president samatenga wambaruya. Ku state kumapita anthu olongosoka. Akhoza kukhala mafumu ambiri, koma amasankha olongosoka. Inu, inu tiyeni mukaonane ndi bwana. Haleluya! Uloti kamati kufa tikaonane ndi a MP, a MP muli bwa? Anthu aja makochana amene apita kumene kombana ndani ati titenge uyu. Wina amantenga chifukwa chakudziwa kunena bwino, wina amantenga chifukwa ngwanzeru, wina amantenga chifukwa cha khalidwe. Iwe, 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 kuteko ena ama amakhethana okha, amabarwana okha. "Ah, uyu asapita, uyu, uyu akasokoneza. Ah, uyu sasapita, uyu koma uyu, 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 uyu apite." Mundimva peya? Akamabwera phunzitso zadandaula, amakhala phunzitso changa mbiri, koma amatenga, amasankhulako anzeru. Haleluya! Tikunena kuti kuweta ndi utumiki, ndi utumiki, ndi ntchito. Nde atafika pamaso pa Farao, Joseph akumuza Farao, haleluya, nkuti iyeyi abale ajaja alandira, adahagana ndi adadi wake mpaka na adalira, misozi idagwa nkhosi, aliyense nkulira. Yakobo anakuti, "Tsopano ndingomwalira chifukwa maso anga ndanthira Josefe. Ali moyobe mwana wanga ndife, ali moyobe mwana wanga ndisamuke, ali moyobe mwana wanga ndaona ulemerero, ndingomwalira." Haleluya! Ndadatenga tiyeni bambo ake ndi anyamata aja ena asanu, adafika nawo kwa Farao ndikumuza Farao, "Bambo anga komanso abale anga afika mdziko muno, alipo 70." Ndi adafunsa, "Amagwira ntchito yanji? Amatani? Amata?" Ndi amuna aja adayankha, "Akapolo anu ife ndife abusa, timaweta, timasamalira nkhosa." Oh, haleluya, haleluya, haleluya! Nde Farao akuti, "Chabwino, chabwino, chabwino. Joseph, abale akowa afika kwa iwe, abale akowa ali m'manja mwako. Uwapase malo okometsetsa, uwapatse malo okhala abwino, uwapatse malo kuti asamale ziweto, uwapatse malo kuti akhale pa mtendere, uwapatse malo osati opanika, uwapatse malo oyenerera ndi ntchito yawo." Ndi ntchito yawo. Ndi malembo anena kuti anapasidwa Gosheni. Oh, haleluya, haleluya! Kenako Yakobo akulowa mu ofesi ndi Joseph, maso paphapha. Farao ndi Yakobo atangopenyana, mafunso afunsana, Uli nzaka zingati?" Ndi Yakobo akuyankha kuti, "Zaka zanga ndi 130 according ndi Baibuloyi, koma kunena kuti ine ndi makolo anga tasiyana. Makolo anga adakhalitsa, koma ine mwina chifukwa cha njalanjala masiku anga afupikitsidwa." Oh, haleluya! Yakobo sanachedwe. Yakobo adandalitsa Farao, adampempherera Farao, mawu andaliso kwa Farao, adamfunira zabwino Farao. Farao kudzidzimuka. Izizi sizimachitika ena akabwera kudzandiona. Ena amangobwera kudzangopempha, ena amangobwera ndi madandaulo, ena amangobwera kudzangondilirira, koma uyu Muhebreyu uyu, bambo ake wa Josefe, afika mpaka na kundidalitsa. Ndi akumuza Josefe, "Pakati pa abale ako ngati alipo ena anzeru angandisamalireko zoweta zanga." Ndi utumiki wawo. Akula nkusamalako, akula nkuwetako, ndi utumiki wawo. Baibulo ikunena kuti Josefe adapasa abale ake malo okometsetsa, adapasa atate wake malo abwino, adatengera ku Gosheni nakhala kumeneko kwa nthawi. Tikamakambirana za ana Israeli kuti afika ku Igupti, anawa ali mGosheni, ali mtawuni ya Gosheni, ali dera lija la Gosheni, dera labwino kwambiri, Gosheni. And malo amene adapasidwa chifukwa cha utumiki woweta. Ndili ndi funso: mumatani inuyo? Ntchito yanu njanji? Kudziko kwangati ndiopemphera amene mangokhala tambasale, mumata? Mumadziwa cha? Ndinu builder? Ndinu kalepentala? Ndinu driver? Ndinu mphunzitsi? Ndinu nesi kapena ndinu doctor? Mumadziwa cha? Ndinu mulimi? Mumaweta? Ntchito yanu njanji? Muganiza tafunsafunsa komata sitimagwira ntchito ina iliyonse, timangogona. Farao akadayankha bwa? Kwadzadza tambwali kudziko kuno, amangogona. Kwadzadza tambwali kudziko kuno, amangokhala dwashe dwashe. Kwadzadza tambwali kudziko kuno, kudziko kuno atambwali. Mvula amene yayamba kugwamu, ena ndi atambwali, kugona mmamawa mpaka na madzulo. Uganiza kuti munthu ako akadzale nda akadzale ndani? Believer, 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 umadziwa anji? Umatani? Umagwira ntchito yanji? Umatakataka bwanji kuti upezeka kudya? Kuli njala inde, umatani iweyo? Umagwira cha? Ambuye atithandize kwambiri. According ndi passage, zikuoneka kuti Muyuda amadziwika ndi kuweta. Muyuda amadziwika ndi kuweta. Ndimati ndilize khwerere kwa opemphera anzanga: chonde khalani nako nikoweta panyumba pa Muyuda, usowa ni nkhuku yomwe, Ayuda amadziwika ndi kuweta. Ayuda amadziwika ndi kuweta. Ayuda amadziwika ndi kusamala zoweta. Ndimati mfunse: muli nchani? Muli ndi chani? Mumaweta cha? Eh? Mpaka nakusowa ni nkhuku yomwe, olo mbuzi, mbuzi yeniyeni ayi, mbuzi yayi, ng'ombe yayi. Nkhumba ti ndi mdani, nkhumba chabwino, nkhumba ndi mdani wanu, koma nsoweta zimene anthu aweta bakhabwa. Haleluya! Ndi Muyuda wa mtundu wanji amene saweta? Nthawi ina ndimanena zakusunga pano. Kuweta ndi gawo limodzi la kusunga. Yambani kuweta, musamale, musamalire zoweta, kusamalira mbuzi. Muli kunjako, gulaniko ni zoweta. Muyuda amadziwika ndi kuweta. Khalanikoni ndi khola la mbuzi, mudziwetako ng'ombe. Tawetanikoni, tawetanikoni kaya ndi nkhumba, kaya ngati chipembedzo chanu chimavomereza kuweta nkhumbazo, tawetani mabakha. Kugula choweta nkhuku lero ya 5000 kaya nkhuku ya 10,000, tayiwetani, pakutha zaka 3, 4 sidzakhalanso imwe, zidzakhala nkhuku over 50. Taphunzirani kuweta, gulanikoni mbuzi pompaja mpakana pamene mudayambira ntchito. Ndikunena ndi inu aphunzitsi, inuyo anesi, inu asilikali, apolisi, madokta, abwana amene mukugwira ma NGOs, ndinene ndi inu alimi, phunzirani kuweta. Muyuda amadziwika ndi kuweta ndi utumiki. Samalira ziweto, kudyetsa ziweto, kuzitsogolera ku busa la sipu, kuzitetezera ku mimbulu, kupita kazimwesa madzi, kuzikuza bwino ziweto, ndi utumiki wa Ayuda. Mudziweta, zidzakuthandizani inu. Mudziweta, zidzakupasani malo abwino a Gosheni. Mudziweta, mudzamanga nyumba yabwino kwambiri kutsogolo. Mudziweta, mudzagula mthuthumula wanu ndi ng'ombe ziwiri. Mudziweta, ndikuti mudziweta. Malo akamagulisidwa, sungapeze ndalama nthawi imodzi kuti ugule malo a 3 miliyoni. Zimatengera kuti waweta. Ngati uli ndi mbuzi 30, kaya uli ndi ng'ombe 15, ukagulisa ng'ombe imodzi, panopa ng'ombe yadula, pafupifupi ng'ombe kwana 800, kwina mpaka na 1 miliyoni, according ndi kukula kwa ng'ombeyo. Ndimati ndikulimbikitse, ndikudziwa masunga ku banki, phunzira kuweta, ukhaleko mkafamu, udziweta, udzisamala kumeneko. By and by, tamvera, utukuka. And mbuzi zimenezi, ng'ombe zimenezi zidzakupasa Gosheni City, udzakhala pa Gosheni. Ena ati, "Kodi mukukamba Gosheni imene amangidwa ku Malawi kuno?" Ah, ndikukamba ya ku Egypt. Haleluya! Chenjezo langa, mudziweta. Wetanikoni kani nkhuku, tawetani, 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 tawetani. Mudzilima, ndi ulimitu. Kulima kakagadeni kamasamba, kakholowa, kulima chilichonse, kugula, kudzalako sabola pamodzi paja, kuthirira mango, ndi ulimitu. Muda wa mtundu wanji tambwali chonchi, mangogona, mangogona ni njala, kumangodandaula? Kuweta iyayi, kulima iyayi, kujijilika iyayi, bizinesi iyayi, koma tambasale anako adyesenda, mkazi wako ansamalenda, mangokhalira bawu, dwache dwache, draft mama mpaka na madzulo, misonkhano ya ndale. Akubweratu, akubwera, akubwera president. Zikuthandiza chana kamabweratu a misonkhano chamakhala yawo ikuyenda? Phunzira kuweta ndi utumiki. Samalira, mukhaleko ni nkhuku kuyamba, gulaniko ni kankhuku pa nyumba pano pache, padzimvekapo kakakakakaka. Ah, hey. Muwete. Muyuda amadziwika nkuweta, ndipo kuwetako kudampasa malo abwino kwambiri, Gosheni. Tisiyane pamene pampakana mmawa. Atate, mdzina la Yesu, tipaseni mzimu oweta ndi osamala ndi ntchito iyi. Chuma chathu chidzakwera mukuweta ndi ntchito iyi. Zidzatithandiza ifeni zowetazo, zidzatipasa malo abwino, Gosheni, zowetazo. Thandizeni mwana wanuyu, chinzimu chodyeratu zonse chichoke mwa iye, kuti ampe kuweta, kuti zimene zidzathandiza iye komanso ana ake mmawa. Mdzina la Yesu, oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen. Watipambanitsa Ambuye, Ambuye wabwino, watipambanitsa Ambuye. Watimenyera nkhondo Ambuye, Ambuye ngwabwino, watimenyera nkhondo. Ah, Ambuye wabwino, watipambanitsa Mbuye, Mbuye wabwino, mwatipambanitsa Ambuye. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Ichale, mtumiki wanu believer, lero pa 29 December 2023, subtopic, loleni kuti tibwerezetse. Wakulu anati mphini yobwereza ndi imene imawala. Njala si zinthuyi, believer. Pafunika nzeru pachuma. Kuti njala imene yakhudza Afirika, njala imene yakhudza dziko langa ithe. Ambuye atithandize. Mwana Mulungu waripambanitsa Ambuye. Chaka chito chikupita kumapeto, lero 29 lero, moti tikadzakumananso sabata ya mawa Monday, padzakhala pa 1 January 2024. Mulungu achita zinthu mchaka chimenechi. Mulungu atipambanitsa mchaka chimenechi. Takumana nadzo zinthu mchaka chimenechi. Tayenda mokhwekhwerezeka mchaka chimenechi, tayenda mokulukutika mchaka chimenechi, koma muzonsezo Yawe watipambanitsa. Yawe adali mbali yathu. Zikomo Yawe chifukwa cha zonse. Ena ali ma overnight osiyanasiyana kumapetoko, makamaka pa 31. Ena kakumana cha ku Blantyre, ena kakumana ku Lilongwe, ena kakumana ku Nsanje boma, ena kakumana ku Chitipa, ena kakumana pa Uliwa, ena kakumana ku Chikwawa, ena kakumana ku Nkhata Bay. Tiyeni tikachezere, tikasale ku I mean tulo pamene tikuchoka mchaka cha 2023 tikulowa chaka cha 2024. Inenso ndili boma la Chikwawa, pa Ngabu penipeni, pa Trading, chi church chimene chili mbali mwa msewu. Tikamati tifuna tipambane, tipite chakumchaloko, tili pamenepo kuyambira chama 7 mpaka na mbe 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 mbe, kulambira, kupemphera, kusala tulo usiku wonse. Mipingo ingapo tikasonkhana pompa, abale apa intaneti ochuluka tikakumananso pamenepa, Mkate wa Moyo around tikakumananso pamenepa. Ngati mulibe kopita, ten tikakumane pa Ngabu pa 31 pano, maso ndi maso, paphapha. Haleluya! Loleni kuti ndiwerenge Genesis chapter number 40, 47, verse number 13. Njala si zinthu. Mchaka chino tikumaliza ndi pamenepa. Njala si zinthu. Njala imadzetsa ukapolo, imambwambwanitsa njala. Tinakambira napo mbuyo mu nkhani imeneyi, ndimene tikutseka nayo chaka lero, according ndi passage imene tikuwerengayo. Baibulo ikunena kuti, Genesis 47 verse number 13, Joseph agulira Farao dziko la Egypt. Ndipo munalibe chakudya mdziko lonse, pakuti njala inalimba kwambiri. Chifukwa chache dziko la Igupti ndi dziko la Kanaani analefuka chifukwa cha njalayo. Believer, njala imalefukitsa. Njala si zinthuyi. Ndipo Joseph anasonkhanitsa ndalama zonse anazipeza mdziko la Igupti ndi dziko la Kanaani za tirigu amene anagula. Ndipo Josefe anapereka ndalama ku nyumba ya Farao. Nzeru pachuma, malo moti adzilowese mthumba mwake. Apa pamandikhudza bwanji ine apa? Akadakhala tsogoleri dziko langa onga Josefe, osalowesa mu akaunti mwa, audzibweresa ndalama dzopoyera, dziuperekedwa kuboma. Ndikupitiriza kuwerenga, mwana Mulungu. Oh, haleluya! Verse number 15. Ndipo zitatha ndalama zonse dziko la Igupti ndi dziko la Kanaani, Aigupti onse anadza kwa Josefe nati, "Mutipasa ife chakudya! Tiferenji pamaso panu? Zatsirizika ndalama. Aha, zatsirizika ndalama. Ndipo Josefe anati, mundipatse ng'ombe zanu, ndipo ndidzakupatsani inu mtengo wa ng'ombe zanu ngati ndalama zatsirizika. Ndipo anadza nazo ng'ombe zawo kwa Josefe, ndipo Josefe anawapatsa iwo chakudya chosinthana ndi akavalo, ndi nkhosa, ndi ng'ombe, ndi abulu, ndipo anawadyetsa iwo ndi chakudya chosinthana ndi zoweta zawo zonse mchaka chimenecho. Chitatha chaka chimenecho, anadza kwa iye chaka chachiwiri nati kwa iye, sitibisira mbuyathu kuti ndalama zathu zonse zatha, ndipo zoweta za ng'ombe za mbuyathu palibe kanthu katsala pamaso pa mbuyathu, koma matupi athu ndi mayiko athu. Wow. Tiferenji pamaso panu ife ndi dziko lathu? Mutigule ife ndi dziko lathu ndi chakudya, ndipo ife ndi dziko lathu tidzakhala akapolo a Farao. Ndipo mutipatsa ife mbewu kuti tikhale ndi moyo, tisafe, ndi kuti dziko lisakhale bwinja. Ndipo Josefe anagulira Farao dziko lonse la Igupto, chifukwa Igupto anagulitsa yense munda wake chifukwa cha njala inakula pa iwo, ndipo dziko linakhala la Farao. Tsono anthu anasunthira iwo ku midzi kuchokera ku mphepete kwa malire a Igupto kufikira ku mphepete kwina kwace, koma dziko la ansembe lokha sanagule, chifukwa ansembe analandira gawo lawo kwa Farao. Mandidalitsa pamenepa. Nadya gawolo anawapatsa Farao, chifukwa chache sanamgulira dziko lawo. Ndipo Josefe anati kwa anthu, taonani, ndagulira Farao inu ndi dziko lanu lero lomwe. Taonani, mbewu zanu sizanunso lomwe. Taonani, mbewu zanu. Pepani, nyale yanga sikuwala bwino. Oh, haleluya! Mbewu zanu sizi mudzale mdziko, ndipo padzakhala pakukunkha. Mudzipatsa limodzi la mwa magawo asanu kwa Farao, koma magawo anayi ndi anu. Ndibake ndayima pamenepa. Njala, njala. Dzulo timanena kuti kuweta, kuweta ndi utumiki, ndi ntchito. Ayuda amadziwika ndi kuweta, ndeti malimbikitsana, mukhaleko nkoweta, mukhaleko nkankhuku, mukhaleko nkankhumba, kankambuzi, tagulanikoni ng'ombe muwete, muli kunjako gulanikoni, mukhale nkafamu, talimani. Akuti Joseph adachita kuwauza kuti akakufunsani Farao, mumuuze kuti ntchito imene ife timatha nkuweta. Ndi udindo wa Ayuda. Tamawerani ana Mulungu, mukhaleko nkuweta, padzimvekako nkhuku panyumba, padzimvekako nkhuku. Ati abusa, ife tili kutauni, zimene zisidzingatheke. Inu tawerani. Oh, haleluya, haleluya! Werani kumudzi ngati kutauni kodzukanika. Tumani ndalama gule nkhuku anthu, tumani ndalama gule mbuzi anthu. Mukangozigula dzazikazi dzokhadzokha, mbuzi 20, dzadzimuna 5, kungodzisiya kwa dzaka 5, mudzadzidabwa mbuzi zanu, mudzadzidabwa. Ku banki zizikhalabe zomwe zomwezo. Ndalama ikagwa chagada, zanu zizigwanso chagada chili ku banki omweko. Idali miliyoni, ili pa 500, imangogwa basi, imangotsika mphamvu. Miliyoni yomweyo ikutsika mphamvu, idali pa miliyoni mpaka iyo tsika ikufika pa 300 300. Zokhudza kwambiri. Tasungani muziweto, tamawerani, believer, werani zoweta, zimakuthandiza nthawi imene ukukumana ni nkhondo, nthawi zimene nyengo zako zalimba, umangolowa nkhola nkugulitsa. Nthawi imene chakudya chasowa, umangolowa nkugulitsa. Zimenezi zimathandiza, believer. Muyuda amadziwika nkuweta. Pakabwera alendo, umangozana, "Tathamangisanuyo pano, tidalitsike pano." Zoweta zako zimakuthandiza, mudziweta. Lero ndiloleni kuti ndichite mwansanga, nditseke chakachi. Ndimaonena kuti njala si zinthuyi, njala imazunza, njala imazunza, njala si zinthu. Akuti idakula njalayo. Musayiwale, njala iyi ndi zaka 7, zaka 7 za njala, dziko ikukulukutika, zaka 7 za njala. Malemba onena kuti anthu aja adali mchakudya chimene adasungira kuti kukubwera nakasi, adachenjezedwa paja. Baibulo nakuti chakudya chimene adali nacho chidatha. Chitatha chakudya chija, adabwera onse aja kwa Josefe ndikumfotokozera Josefe: "Josefe, ife tisafe ni njala ya chakudya tilibe. Bwana wathu ndiwe, chakudya chathu chatha, tilibe chochita chilichonse." Josefe akuti poyamba adatsegula nkhokwe: "Bwerani mudzagule, bwerani." Ndi anthu aja adabwera ndi kugula ndi ndalama zawo. Atagula ndi ndalama chakudya chija, Baibulo linakuti ndalama zidatha, zaka za njala zilipobe. Padapezeka anthu ajalibe pogwira, ndalama zatha, chuma chawo chatha. Baibulo linakuti adabweranso kwa Josefe mfumuyo ndi kundandaulira: "Tilibe ndalama zotikhoza kugula, tilibe chilichonse, tithandize tisachite kufa, tithandizeni ife, mutipatse." Nde Josefe akuwauza kuti, "Chabwino, ndalama mulibe, koma muli ndi zoweta, muli ndi mbuzi, muli ndi ng'ombe, muli ndi abulu, muli ndi nkhuku. Chimene mungachite, aliyense abwerese zoweta zake, ndiye tidzichita ngati kusinthana. Inu mudzipereka ng'ombe, ife tidzikupasani tirigu. Inu mudzipereka nkhuku, tidzipereka tirigu molingana ndi nkhukuyo. Inu mudzipereka mbuzi, tidzipereka tirigu kwa inu molingana ndi mbuzi yanu. Ukapereka mbuzi ziwiri, tirigu ako akhala wochuluka koposa wa mbuzi imodzi. Ukapereka ng'ombe imodzi, and tirigu ako achuluka koposa wa mbuzi imodzi. Wa nkhuku ndi wa mbuzi safanana, koma pano palibepo chaulere. Pafunika nzeru kuti dziko itukuke, pafunika nzeru, believer. Zilipo zinthu zoti tikhoza kugawa ulere, zina zinthu zosafunika kugawa ulere. Kuteko ngati mayiko akusaukabe, akusaukabe, pali zina zogawa ulere, pali zina zosagawa ulere. Believer, tikuyenda limodzika? Joseph akuauza Maijipiti: "Pano kupasana ulere palibe, palibe, palibe chaulere." Haleluya, haleluya! Ikadakhala lero, tikadamuweruza Joseph ameneyi, achoke, achoke. Kukadakhala ma demo, tinchose, timpitikitse, chifukwa akuoneka ngati ngwankhanza. Believer, dzidzi ndiye nzeruzo, izi ndiye nzeruzo. Tisinthane tirigu ndi mbuzi, tisinthane tirigu ndi ng'ombe, tisinthane. Ne malemba anena kuti mbuzi zidatha. Njala si zinthu, mwana Mulungu. Ng'ombe zija zidatha, chaka cha njala zilipobe. Ndakuti Akuti adabweranso kwa Josefe, mbuyathu, sitingakubisire zimene tikukumana nazo, kulibe kumene amene tingathe kumuuza. Pano ndiye kuti ndalama zija zidatha, mukudziwa, mbuzi, nkhuku zimene tidaweta zatha, ng'ombe tilibenso, china chilichonse. Tichite kufa? Kodi dziko ibwere bwinja? Mulibe pulani ina iliyonse imene zafikiramu? Titani, titani? Josefe akuauza according ndi maganizo awo. Adabwera okha nkunena kuti, bwanji mutigule tikhale akapolo? Mugule minda yathu, mutigule malo athu, tiguleni. Josefe kuti adamgulira Farao malo and dziko idasanduka la Farao. Chimene adachita Joseph, adauza kuti minda yanu takugulani, ndi anthu aja adapasa tirigu posinthana ndi minda yawo, osati kuwalandiratu. Aa, mumsimu akunena kuti chimene tichite ndi ichi: tikupasani mbewu, mbewuzo mukadzale minda yanuyo, koma tayigula. Aliyense akakolola adzipereka limodzi la magawo asanu kwa Farao. Aliyense, aliyense, matumba 5, udzipereka thumba limodzi kwa Farao, chifukwa minda yosiyanunso takugulani chifukwa cha njalayi, and mupasidwa chakudya mpaka ana mutakolola. Mulime, mukalima mukumbukire limodzi la magawo asanu mupereke, limodzi la magawo asanu mupereke ku nyumba ya Farao. Palibe amene angadye zonse yekha, ayi. Izizi bilifa zidachitika nzeru pachuma akutsogolera ndani? Muyuda Joseph, Muyuda Joseph. And Bible nakuti zimenezo zidachitika, zotsatira zake anthu ku Egypt adathandizika. Dziko la njala, aliyense adapezeka nchakudya, anthu aja adapezeka ndi mphamvu zokhoza kulima. Mwauza bwanji kuti anthu alime alibe chakudya? Mwalimbikisa bwanji atsegule m'madimba palibepo chakudya? Ndimafuna ndilize khwala la dziko langa. Kulima ndi njala sikumatheka. Njala si zinthu. Olo kuyimba, kuyimba, kuyimba kukanika. Paja nakuti ndikuchita kuyibwereza topic imene kuyimba ku tchalichi anthu amalephera kuyivomereza kolasi. Wina akhoza kuyimira kolasi yabwino kopya, ulemelero kumwamba, ulemelero kumwamba, ulemelero kumwamba. Wina kuti ayivomereze imene kuchita chong'ung'udza zosamveka, zosamveka. Why? Mimba mwake sanadye uyu masiku 2, sanadye, angoyendera madzi okhaokha, maso amalowa mkari, kuseka kumakanika, mphamvu zimakhala zitatha. Why? Njala si zinthu, njala si zinthu, si zinthu njala. Nkhani ikhoza kukambidwa yosekesa, koma kuti aseke, believe, mumaseka ndi mimba. Ukakhuta amachita kumva mbuti oye, kuseka kumpa munthu okhutako, koma wanjala amachita kukoka mtima. Nkhope itagwa, kumpasa moni kulephera kukupenya bwinobwino, akatsegula maso kwambiri, misozi kuchoka mmaso munjala. Kusamba koma usagwira, akhoza kudzola ti mafuta tabwino, koma thupi kukana, kutuwa, njala, kuti ayende kulephera, maso makunguona chingazunga chani, akuona chizungulire, sakutha kuyenda uyu, sangathe kugwira ntchito. Nzeru zikufunika pachuma, paufunika kuthandiza anthu moyenerera. Ine nkadakonda zimene uchita Josephezi, ine nkadakonda maiko aku Afirika mukadatengera zimene uchita Josephezi. Izi zinzofunika. Ndimati ndineneko maudindo, inu amene mumatsogolera dziko, mmawerenga Baibulo, mutati mwawerenga ndikutsata zimenezi, ndiganiza kuti Afrika ikhoza tukuka, ndiganiza kuti dziko langa ikhoza tukuka. Mmene kupangira Joseph, palibe dzaulere kuti ngati dziko langa lasauka kwambiri, dzaulere, ulere, ulere. Palibe phindu imene boma imapezapo. Pa zimene akugawa, ndipo anthu amagawa pa cholinga cha kampeni kuti adzativotere, sagawa ni mtima othandiza bwinobwino. Mukamamva kuti akugawa uku kandi aboma panga zonse zija, mwina pano pasagawa kuti adzamba kugawa 2025. Bwanja tikuti tiasokoneze mitu anthu pano, anthu akukulukutika mwangu ayang'ana kuti kumzimu umene udzawapangisa kuti dziko lange likhalebe losauka, anthu apitizebe kukulukutika. Joseph akuti, "Bwa minda yanu takugulani, mbewu tikupasani zoti mukataneti mukadzale." Kuti kuchilipo chinthu chowapasa anthu munyengo ya njala nkuwapatsa mbewu kuti akadzale. Eni mukampasa mbewu, mumuze kuti mbewu takupasayi, kaliyense mwamgawira kandi 5 kg kuti akadzale, ndiye mumuze kuti tikufuna pamene podzapereka thumba limodzi kapena matumba 2. Zitagawidwa mbewu dziko langa lonse la Malawi, kwapatsa alimi mbewu, tikukupasani iyi, ukakolola ukumbukire thumba limodzi. Anthu atakhala woyera mtima, atakhala Ayuda opa ngongole, pakhale ena oyendesa zimenezi kulikonse, kandi kuChikwawa, kandi ku Nsanje, kandi ku Blantyre, aliyense amene alandira mbewu akakolola akumbukire thumba limodzi kupereka kuboma. Muganiza boma ngakhale chimanga chochuluka bwa? Pafunika nzeru pachuma. Haleluya, haleluya! Joseph akuti palibepo chaulere pano, palibepo chaulere pano. Amadziwa kuti sindachite kuvoteredwa koma kuyikidwa ndi Mulungu. Palibepo chaulere pano. Ndalama zatha, bweresani kuno mbuzi. Moti boma idali ndi zoweta, boma adali ndi ng'ombe. Egypt boma idali ndi ng'ombe, idali ndi mbuzi. Sindikudziwa ngati dziko langa ikuweta, sindikudziwa ngati dziko langa ili ndi mbuzi, sindikudziwa ngati aliyense mudzampeza kuweta, koma payekha payekha. Kodi mdziko muno zilikoko ng'ombe za boma kapena zomwezi zimene zili maprizoni, zimene ukubakabaka zigwirani ake akasowa, zimangokhala zaboma? Kodi boma imakhala ndi dongosolo kuti tikugula ng'ombe kapena tikugula mbuzi ncholinga chakuti tiwera kuti pena tikapanika tidzangogulisa ng'ombezi ka ng'ombezi kuzitumiza kunja? Beef, tili ndi beef yabwino kwambiri, tikhoza kuitumiza kunja ndikumadalisika nayo. Pausoweka nzeru pachuma. Ambuye atithandize, Mulungu atithandize. Njala si zinthu, njala, njala si zinthu. Joseph akuti, "No, bwerani tisinthane kuno, bwerani tisinthane. Aliyense apereke mbuzi yache, aliyense apereke munda wake." Ndikumuuza munthu chochita. Haleluya! Mbewu ndi isi, and mbewu sadachaja, dapasolere, dapasolere. Ampasolere. Mukampasa mbewu munthu, mwampasa ntchito, mumampasa kuganiza. Mutakhala mdziko muli chitetezo, aliyense ogulisa mbewu anjatidwe. Amene kutenga mbewu, usayinire apa kuti ukadzala, ukalima, chifukwa alipo ena amene akupasidwa fertilizer sakudzala, kungogulisa. Dziupangisa dziko kusaukabe, dziko kulowabe pansi. Amene mumapasa, mumalonda kuti adzaladi fertilizer, mgwirisadi ntchito. Haleluya! Ambuye atithandize kwambiri. Tikamanena kuti dziko ili njosauka, tikamanena kuti ku dziko kuno kuli umphawi, timayang'ana zinthu zikuluzikulu zitatu. Number 1, chakudya chikasowa. Number 2, malo okhala. Number 3, dzovala. Ali mchakudya, ali mmalo okhala, ali mdzovala. Malawi, ndimafuna ndimvetsere kwambiri. Afirika, tamvera. Kodi muli mmalo, muli mpokhala inu, muli nadzo dzovala? Ndiufunsa inuyo, muli nacho chakudya? Zinthu zitatu zikuluzikulu zimene zimaonesa kusauka kwa munthu, kusauka kwa dziko. Ndimafuna ndilize khwalere. Ndilibe mpata ine oti okhoza kulankhula ndi ndunazi, koma alipo ena mukhoza kulankhula nawo mutapangako share audio imeneyi. Ndilibe mpata olankhula ndi olamulira, ndine wammunsi kwambiri. Ndikupena kuti alipo amene amalangiza akuluakuluwo nga maudindo. Mabishopu otchuka a dziko langa amene amayandikira kumpando, ndimafuna ndilize khwerere. Zilipo zogawa ulere, ndiye mbewu. And tikagawa mbewu, tampasa munthu ntchito. Mundimva kaya? Uku tikumpasa chakudya, tikumuwerengesera kuti wapereka mbuzi yako, wapereka chotere, and zimenezi zidzapangisa dziko kutukuka. Ndidachitikako chisomo nkuwulukira dziko la South Africa. Ndidakhala mchidwi kumva bwanja ta nyumba mukuzionazi adamanga ndi boma kumangira anthu ake. Mukuziona zinthu zogawole, kumanga katawuni, ndikuwatenga anthu akumeneko nkuwalowesa. Kaya malipira, sindikudziwa. Kumanga tawuni basi, kuwatenga anthu kandi 200, talowani mmenemo. Kupita pena, kamanga katawuni, kusintha mudzi. Ku dziko langa kuno zidayambikako, koma zidali za ndalendale, zidathanso chifukwa nkadzichita kuti mwina apeze mavoti, sindikudziwa chifukwa sizidapitilire. Amene kuti kusintha mudzi, zimene zinzofunika kwambiri, zimanonsa kuti dziko yamba tukuka ngati anthu a mdzikomo ali ndi malo okhala, ali mpogona, ali nyumba zawo. Mangani, ndalama zikapezeka kuboma kanza misonkhozi, kupita pena pa chipululu pamene paja, kuyikapo magetsi, kubolapo zitsime, kwapezera madzi anthu, ndikumangapo nyumba 1000. Pabwera tauni kale, ndikuwatenga anthu amene kusowa pokhala, bwerani kuno, nkuwapasa nyumba zichakhalani. Dziko ikutukuka, ikutukuka. Mandalama zonse zimanikhudza, mamiliyoni akuti tagulira ufa, tifuna tikagawe. Itukuka dziko muloza kuti ufa jandu. Pafunika nyumba, tagawani nyumba, mangani nyumba. Kuisandusa Chikwawa kubwera tauni nzotheka ndi boma. Pali zipululu zambiri. Tikamapita ku Lilongwe, kukudusa pachani apa, tikamadusa pa Zalewa, pali zipululu zambiri. Kumanga pamenepo ndikuwauza anthu, kakhaleni mmenemo, kadzipereka pang'ono pang'ono, kadzingokhala, koma kuti dziko yatukuka. Makamaka mbali mwansomo, kumayionesa Malawi kuti silipo mpajabe kupita chitsogolo, misewu yathu itakonzedwa. Koma izi zoti tingupasana izi, Joseph adati no, palibepo chaulere. Uli ndi mbuzi, bwera tikupase chimanga. Uli ndi chani? Uli ndi malo? Okay, mbewu tikupasa iyi, chakudya tidzikupasa, koma ukakolola ukumbukire, ukumbukire, ukakolola ukumbukire thumba limodzi pamatumba 5. Olo akhale nthebwe bwanji, mulesi bwanji, sangalephere kukolola matumba 5, and matumba 5 atenge imodzi apereke. Mukuganiza tikakhale chakudya chochuluka bwa? Nkhokwe zathu kumalawi kuno zikhoza kudzadza chakudya cholimidwa ndi eni dzikolo. Bilifati limodzi kaya. Mukaifufudza Malawi, kodi Malawi ili ndi minda? Andende athu autanimo? Ena kumangosesa, atasesani. Munthu aba ng'ombe, aononga phanza, kumangoyendera kusesa. Pafunika ntchito, kumpasa khasu, tiye lima paliramo, bayira fereleza, mifuti ili m'manja kumuyang'ane, palibe othawa. Munda wabwino ozungulira waya, anthu aja nkumalima. Kulima ndidaonapo kuzomba munda umenewo kaulipo beka, anthu aja nkumalima. Dziko ikhoza kukhala nzakudya, andendiwa nkumazidyesa okha. Ndinapano ma prison ambiri chakudya alibe, akugona njala. Anthu akuita bwera kuathandiza mabungwe, iwo aja sangalime. Simungatsegulire munda kulima, kulima, kulima kuchokera mama kadziyamba 9 kulima mpaka nakuyoka chama 11, kana wakatha kudya kuwapitisanso kumunda alime, kuti akabwerako ndithudi asadzabenso nkhuku za ena. Ukakuphunzira mawu a Mulungu konko, ma weekend aja kutsegula gate, bwerani mudzalalikira azibusa. Azibusa alalikire kumene kuja, aphunzitse kumene kuja, Monday to Friday kumunda alime. Malawi ikhoza khala chakudya chambiri kuchokera kwa akundendewa. Haleluya! Njala si zinthu, njala si zinthu. Ndikulimbikitseni, wetani kuti dzikavuta mmangulo wa nkhola. Ng'ombe imodzi kuigulisa pano, mukhoza gula matumba achimanga mwina 10 pa ng'ombe imodzi. Atabusa, chimanga chadula chati ko basi, ng'ombetu pano ikufika ina miliyoni ng'ombe imodzi. Ng'ombe ina 800, ina ngati dali yochepa kwambiri mina 600, ma 400 ng'ombe imodzi. Ndiyo utati wagulisa ng'ombe yako pa mtengo wa 800,000, ugula kotu matumba, matumba ambiri 10 ugula achimanga. Ndikuti sudakankhike pamene. Kuweta, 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 kuweta. Msoti woweta muna mukagula 400, kamukagula 350, mwamba kuweta. Yeah? Pakutha zaka 5 ndekuti ikhala itaswa imeneyo, ndekuti zabwera ziwiri, zabwera zitatu. Njala ikalimba, ikalimba njala, mpamene timalowa nkhola nkuyamba kutani kodi? Kukagula, kukagula chimanga. Koma dziko langa bwa, mukawerenga dziko langa la Malawi, amene ali ndi mbuzi ngowerengeka, amene ali nkhuku ngochulukirako pang'ono, ambuzi ngowerengeka, ang'ombe ndingowerengeka kwambiri. Koma tchida tili nayo, tikhoza kuweta nkumazidyesa ng'ombe nkumanenepa, koma sitikuweta. Ndalama zikapezeka kudyeratu ngati tomato. Pafunika nzeru pachuma. Teni tisunge muziweto. Tikudziwa kuli akuba, koma tidzitetezere. Akapezeka akuba kunjata, dzikalima munda wa boma, adziweruka kumadzulo kokha kokha, asiye kuba. Fa kumenya sikuthandiza, koma dzigwira ntchito apindulire dziko. Haleluya! Njala, njala, njala! Malawi kudusa mu njala. Pafunika a Joseph amene angayime kuthandiza. Andisangalasa anthu aku Igupto ankachita kubwera. Tisachite kufa kuti dziko ibwere bwinja. Tithandizeni, tili ndi ng'ombe. Tithandizeni, tili ndi mbuzi. Tithandizeni, tili ndi malo. Akuti Joseph adagula malo kugulira bwana Farao. Baibulo nakuti ndalama zonse zimene adagulisa chakudya Joseph sadayike ku akaunti kwake, adazipereka ku ofesi ya boma, adazipereka kwa bwana President Farao. Ndalama ndi izi zimene tapindula, zimene tagulisa. Ndalama ndi izi, zigwire ntchito ya dziko. Ndalama ndi izi, timange nayo milatho. Ndalama ndi izi, tigule zofunika za boma. Kapa kufunika mankhwala, ndalama ndi izi. Kati mange zipatala, kazipite kumaphunziro, ndalama ndi izi. Panalibe chinyengo mu Yuda, alibe chinyengo, and Joseph sanabise ngakhale single tambala. Lero bwa, mabizinesi aboma sakuonekanso mene akuthera. Anthu akumayika m'matumba mwawo. Anthu akufuna okha akhale ndalama zambiri, ekha ekha akhale matiriyoni, anzake agona njala. Idzi zidzasaukitsa dziko langa. Chinyengo, ziphuphu, ndalama zaboma zikubedwa. Mulungu atithandize kwambiri. And mzimu ukangoti wachoka pa dziko, dziko simakhala chimodzimodzi, imatukuka. Malawi idzatukuka katangale atatha, atatha katangale. Koma mzimu wosololawo, mzimu wopatusa zinthu, mzimu woyika mthumba mwangawo, mzimu umene wakula kwambiri pa dziko langa, mafuna Mbuye atithandize kwambiri. Titaopa chamwini, zathu zikhale zathu, koma zaboma zikhale zaboma. Akusweka Joseph amene akhoza kuima pakatundu wa boma mopanda chinyengo, pakatundu wa boma ndikuchita naye bwinobwino, ndi dziko sikhala chimodzimodzi. Mulungu atithandize kuti dziko lathu lichoke pa umphawi pa namba 1 pa, tikwere, anthu amangiridwe zinyumba. Idzidzi ndi zinthu zina zimene boma ikhoza kukhala pansi nkumapanga onga upangira South Africa, kumanga pamalo pamene padalibe nyumba ndikupabweresa town, kupayika magetsi, ndikuauza eni dziko a Malawi, kakhaleni apa. Anthu akamabwera alendo kuona dziko chekusintha. Haleluya! Nthawi yathu sikutilola. Tikumane chaka chammawa. Atate, mdzina la Yesu, njala si zinthu, tithandizeni. Amen.